Tere hommikust! No nii, nagu te nägite, siis ma tegin pannkooke, täpsemalt kohuvõime pannkooke ja ma jagasin ka retsepti. Nii et ja nüüd ma hakkan siis sööma, sest ma kõht on nii tühi, sest terve aeg, kui ma tegin lihtsalt see vanillilõhn oli nii tugev ja see käis üle köögi ja mu kõht järjest rohkem hakkas korisema. Ja kõrvale ma tegin ka teed ja käisin keldris toomast siis uut moosi, sest vana moos sai otsa, nii et hakkame sööma ja täidame enda kõhukese päevaks ära. Nii, ma tõtlesin vlogi siia maani ära, kuhu te nägite ja nüüd ma lähen pesen enda kikukesed ära, enda näokas ära, panen kreemid asjad peale ja siis ma tahaksin teha ennast natukene rohkem korda, sest nädal aega mul toimus väga veider asi, millest ma räägin natuke hiljem ja tahaks lokke teha, meiki võibolla ja nii edasi ühesõnaga kõigepealt lähme peseme näo ära, sest ööga on sinna igasugust jama kogunenud. Nii, nägu pestud, kreemitatud, kulmud ja kõik asjad kammitud. Ja nüüd ma tahaksin teile näidata, mis meie toas veits juba muutunud on, ehk mis siia just teile kohale jõudis ja mille ma paika ära panin koos Aleksiga. Nii et ma näitan nüüd teile väikest toamuudatust. Nagu te hommikul nägite, siis ma kõndisin selle vaiba peal ja siin on uus vaib, mis on mega ilusat pruuni värvi, see on täiesti uus ehk pehme. Ja nagu ma lugesin, siis sellist vaipa ei tohi tegelikult pesta ainult keemilises puhastuses ja kindla mingi temperatuuriga. Ja üleval on täpselt samasugune vaipa ainult häledam ja toda me oleme pesnud mitu korda, et too ei ole üldse enam nii ilus. Seega seda me kindlasti ei pese ja proovime mitte siia midagi maha ajada. Edasi siit me viisime peegli ära üles, ma kohe liigun üles, siis ma näitan. Ja siia tuli siis selline riiul, kus ülemine on kõik Aleksi stuff, lõhnaõlid, kreemid, deodorandid ja nii edasi. Ja alumine minu oma, kus on siis minu mingid asjad, mida ma igapäevaselt kasutan, nagu higipulgad, kreemid, lõhnaõlid, akne stuff, siin on mingid kreemid, vitamiinid, ripsmeharjake, kulmustav, hari ja nii edasi. Ja see kummut liigub hiljem siia poole siis ja siia tuleb meil kapp, mis peaks nagu see nädal jõudma, ma loodan, et täna jõuab. Sest nagu oleks tore tegelikult seda kapp oleks jõudnud laupäeval, aga see kuller jõudis mingi hilja ja ta ei leidnud seda üles, seda tuli mingi Tallinnast ringiga, mida iganes.
Nii et ma lihtsalt loodan, et see kapp varsti jõuab, sest riided lihtsalt ei mahu ära, siin on mingi hunnik oleks ja riideid. Ja need lihtsalt ei mahu sahtlisse ära. Ja ma tühjendasin juba meie viimase sooki sahtli ära, sest see on katkine, nagu näha, see nagu ära vajunud ja me oleme seda mitu korda parandanud ja see lihtsalt ei saa korda, nii et ma panin meie sookid ja alukad ja kõik asjad meie karpidesse ära ja nüüd need ootavad lihtsalt kappi. No nii, see peegel on nüüd siin kaamera riiuli kõrval, all on täpselt samasugune riiul, ma tahan, et kõik oleks suht matchiv või nii ja see riiul on nagu mega mugav, et see nagu siin on Alex, teeb näiteks jõutrenni, siis tale meeldib vaadata enda mingeid lihaseid ja nii edasi, see ka palju mugavam, sest muidu ta vaatas minu sellest väiksest peeglist, millest nagu väga mitte midagi ei näe, see ka nüüd on siin suur peegel, et ennast näha ja siin täiesti aega, millest viimase ajal hakkan kogu aeg hingeldama. Ühesõnaga, siin saab ka mingi outfiti klippe teha, siin on küll natuke pime. Aga siin käib nagu valgus ka, nii et ei ole kõige hullem. Ja nüüd ma tahan teha enda nendesse juustesse lokke, sest ma pole ammu lokke teinud ja ma proovin loki tangidega teha, nii et lähme teeme ühed väiksed lokikesed mu juustesse. Liigutame enda tooli ka paika, sest eile me tegime Aleksiga koos seda eksamit autokooli. Noh, ma olin kõrval ja ütleme nii, et autokooli ise enda eksam on kõige lollim üldse. Seda on väga palju tõelnud, et autokooli enda oma on nii lollide küsimustega. Koko ei! Et autokooli enda oma on nii lollide küsimustega, et arge oma on palju loogilisem ja seal on loogilisemad küsimused. Mingi küsimus oli, et kuna sa võid vilgutada vastassuunas sõitval autole ja seal oli mingi vastuse variantid on ja mingi politseil ja nii ja õige vastus oli see, et siis kui sul on hea tuju nagu reaalselt, nagu kui sa vilgutad nagu vastassuunas sõitval autole nii sama, et sul on hea tuju, siis nad mõtlevad, et neil äkki, ma ei tea, tuled ei pole või mida iganes, nad lähevad ise paanikasse. Me katsetasime järgi ka ja siis üks hakkas kohe vaatama, et kas tal on nagu need kõik tuled ikka sees, nii et väga loll küsimus, ütleme nii, aga ma võtsin nüüd enda selle loki tangi, mida ma pole 100 aastat kasutanud. Ma lasin MC-il selle kunagi osta, Selverist äkki või ma mäletan, jah, lõunaka Selverist, mega ammu. Ja nüüd ma teen siis sellega lokid, sest ma pole loke 100 aastat teinud ja tahaks proovida, sest ma nagu näha, ma kasvatan enda juukseid, on ja need ei ole küll väga pikad, sest MC lõikas just maha, aga samas ikka on kuskil sügaval mõte see, et lõigata juuksed jälle lühikeseks, ehk päris palju läheks ikka maha. Aga hetkel ma siiski kasvatan. Nii, ma ei suuda isegi rääkida normaalselt, sest ma hakkan lihtsalt hingeldama ja kõik võtab põhmale. Aga paneme pooled juuksed siis hetkel kinni. Ja ma panen lihtsalt timelapse peale, kuidas ma siis nüüd lokke teen ja vaatan samal ajal mingit YouTube'i videot. No nii, lokid said valmis, nagu näha, siin pool on veits valed pidi, tegelikult peaks teist pidi olema, aga veits sovi, nüüd ma tõmban veits näppudega läbi. Nii, vaid ma ei viitsi meiki teha, tegelikult meiga näeks palju parem välja, aga ausalt ei viitsi ja nüüd ma isegi ei tea, mida teha. Ma olisin seda lakki nii palju, et ma olen lihtsalt halb olla sellest lakki lõhnast. Aga muidu ma kasutasin sellist lakki esimest korda, eks näis, kas lokid püsivad ja kuidas need püsivad. See on siis 4. tugevusega või? Mul põrna aimugi lakkidest, sest ma ei kasuta tavaliselt lakke, nii et jah, lihtsalt soetasin tava toidupoest selle lakki ja nüüd vaatame, kuidas mu lokikesed siis püsivad. Alex tegi mul siin üleile väikse kingituse ka selline käevõru, mida ma olen väga ammu tahtnud ja siin kirjas on siis kõigist kõige kallim ja see on nii nunnu ja see on rose gold, sest mu teine käevõru, mida ma kogu aeg kellaga kannan, on ka rose goldist, rose gold
ja siis see sobiks nagu tolle teisega ka, aga toda teist ma hetkel ei kanna, vaid kannan ainult seda, sest see on nii nunnu. Ja see on nagu mugav ka, et siin saab kokku suruda rohkem, kui sul nagu on väiksem käsi või kui see on suurem, siis saab lahti poole tõmmata. Ja see ei kuku käest ära, nii et täiega mõinsa. Aga nüüd ma isegi ei tea, mida teha. Tegelikult ma peaks enda küüned korda tegema, sest nagu see käsi, mis ja siin on nagu lakk maas, selle käe näpu ma lõiksin või selle näpu küüne ma lõiksin üldse ära, sest see murdus ära. Ja peaks nagu uue laki peale panema. Mul on täpselt samasugune sadele veel lihtsalt veits roosam. Nii et täna arvatavasti me tegeleme ka vlogis mu küünte lakkemisega. Ma veits saan timelapsi panna, kuidas ma siis enda küüsi teen keellakiga ja värkisärkisega. Jaa, aga hetkel ma veits chillin, arvatavasti editin selle vlogi siia maani ära ja siis vaatame edasi, mis me teeme. No nii, vahepeal käis kuller ja tõi mu uue lõhna, mis näeb täiega äge välja, nagu see pakend näeb äge välja. Ja see on siis Ariana Grande Thank You Next. Mul on Ariana Grande üks see roosa lõhn olnud, kus on see roosa pehme pallik otsast. Oli mul lemmik, sest oli nii magus. Ja ma põrna aimugi, kuidas see lõhnab. Ma lihtsalt loodan, et see lõhnab ka hästi ja magusalt. Ma editin samal ajal seda vlogi ka. Oh my god, see näeb täiega ka välja. See näeb nii nunnu välja. Siis keegi veel nii elävil sellest, kuidas saab uue lõhna või. No see käib siit seest ära ka, see on lihtsalt põhimõtteliselt nagu ümbris ja see näeb täiega ka välja. Nüüd on tõe hetk, kas see lõhnab hästi. See lõhnab hästi. See ei ole nii vänge, nagu mu osad lõhnad on, millega ma olen failinud. Näiteks sarnases pudelis on mul Calvin Kleini oma vist. Ja too lõhnab nii vängelt ja too üldse mulle ei meeldi. Ja see lõhnab nii hästi. Nii et see ost läks hästi ja see lõhn sobib mulle ja see lõhnab magusalt. Panen sellele 10-10 sellele lõhnale ja soovitan ka teile osta, kui teile meeldivad magused lõhnad. Ja see maksis mingi 27 euri või 30 midagi. See maksis vist 30 euri midagi ja see on 50 milliliitrit, mida jagub, ma arvan, päris pikaks. Seega ma olen väga õnnelik. Tulin siis korraga kokkoga õue, et ära pissitada, sest ta on juba häda. Ja siis ma lähen teen endale arvatavasti ühe kohvi ja võikud, sest ma kõht jälle tühi. Kuigi sõike tunne nagu ma alles sõin ja lehed lihtsalt kukuvad. Nagu haigelt ilusalt kollanen hetkel, aga varsti on lihtsalt kõik puud jälle paljad, mis on nagu mega nõme sügise juures, aga samas on mingi hetk, ehk praegune hetk on nagu ilus ja kollane. Võtame siis väiksed asja, sest mulle ei meeldi suurt asja kohvi juua, sest ma jätan nagu nii muidu pool alles ja väiksega ma ei jäta. Ja kuna mulle ei meeldi juua mingit kanget kohvi, siis ma joon selliseid laustavaid kohvisid kolm ühes ja neid punaseid. Olen ka teisi joonud, aga teised kuidagi ma ei tea. Ma olen nagu ühesõnagi kindel maitse ja mulle meeldivad need. Ja alati ma lisan nagu mitte kuhjaga, aga ühe sellise lusika suhkrut juurde. Ja viimasel ajal, kuna ma ossin viimane kord, kui me Elvas käisime, ma ossin sellise kohvisiirupi karameli oma, siis ma panen ka üks või kaks lusikat. Seda juurde oleneb tassist. Ja tahaks ka võikud teha, sest mu kõht on tühjeks ole, nii et ma võtan musta leiva ja teen endale kaks võikud kurgijuustu ja singiga vist. Ma olen lambist näost mingi haigelt punane ja mul on samas nagu veits külm. Veider, väga veider. Ja tahaks tegelikult vist korra minna jalutama, sest tegelikult Brigitta kutsus mind jalutama, aga ma ei tahtnud minna. Ma tahaks arvatavasti täna lihtsalt üksinda chillida terve päev, sest pole ammu nagu terve päev üksid chillind ja
käia lihtsalt üksi korra jalutamas, jällegi mõtlemas mingeid oma asju, sest üksind olles sa keskendud ise enda mõtetele ja ise endale seega see aeks nagu kõige parem, nii et sööme ära ja arvatavasti siis käime väiksel metsatiirul, sest Koko tahab ka jalutama minna, sest ta lihtsalt ajab siin kasse muidu taga ja paneb hullu, nii et tegin endale siis sellised kaks mehist võikut, ehk päris palju stoffin siin peal ja võtsin ka kaks makrat või krabipulka, kuidas iganes keegi ütleb ja see on selline minu lõunasöök plus siis kohv ja Alex toob mulle õhtul siis enda töökoha juurest proe, kus on friikad, suur grillvorst ja salat. Nii et see on mu lõuna ja järgmine kord ma arvatavasti sööngi alles siis, kui Alex tuleb. Nii, ma panin enda jopekese selga ja lähen käin väiksel jalutustiirul, sest tegelikult täna lubas vihma hetkel veel ole tulnud, seega on hea võimalus ära käia. Väiksel tiirul jätsin pusa alla ja panen lihtsalt papud jalga, sest viimased päevad ma käin selliste sosude sokkidega, sest nendega on täiega soe ja mugav ka. Nii et paneme papud jalga ja läheme käime värskõhuga, sest ma siiski tahaks igapäev vähemalt tunnikena jalutamas käia. Ja sain Alexilt ka infot, et meie kapp, mis tegelikult on koostööna ja millest tuleb eraldi video, aga see kapp jõuab reedel. Tegelikult see pidi jõudma nüüd laupäeval, aga Kuller vaata ei leidnud üles seda. Ja siis nüüd ma palusin Alexil helistada siis Kullerile ja küsid üle, kuna ta toob ja ta toob alles reedel. Õnneks see on nagu üle homme, ehk see ei ole nagu nii pika aja pärast. Ja ma lihtsalt nii tahan seda kappi juba kokku panna, et meil oleks toas peegel, ilus kapp, kõik riided on ära mahutatud. Kindlasti jääb ruumi ülegi, ehk saabki riideid juurde osta nii, et sa ei pea mõtlema, et äkki see ei mahu kappi või midagi. Sest hetkel reaalselt minu ja Alexi riided pressivad kummutist välja ja see on väga nõme. Aga jutud räägitud ja lähme loodust nautima ja jalutama. Te lihtsalt ei taha teada, kui närvi. Sorry, et ma lõpendan, aga kui närvi Koko mind ajab lihtsalt. Nagu kass ajas mingit hiirt, aga Koko võttis nüüd selle enda suhu, nätsutab seda ja jookseb minu eest lihtsalt ära ja see ajab alati nii. Närvi. Nagu ei saa normaalselt ilma rihmata jalutama minna lihtsalt sellepärast, et ta paneb jooksu ja vahest ta lihtsalt kaob tundideks ära, nagu kaks korda ta lihtsalt ära kadunud nagu tunniks kuni kaheks ja see nagu paneb täiega muretsema nagu ja saab nii närvi. Lihtsalt jookseb ära hiir suus ja ta reaalselt sööb pool elusa hiir ära. Nii, Koko kadus samas kohas ära nagu ka eelmine kord, kui me pimedast teda otsisime, ta lihtsalt pani seal samas siin taga, pani kuhugile jooksu ja ilmus lihtsalt tund hiljem või pooltest tundi hiljem isegi kuskilt välja. Ja ma olen nii närvis praegu ta peale, sest ta lihtsalt ei oska käituda. Nagu sellepärast ma lihtsalt ilma rihmata väga üksinda olles ei käi temaga jalutamas, nagu ma ei lase tal üksinda olles niisama joosta. Ainult siis, kui ta on Brigitta koeraga, siis nad ei kao ära lihtsalt või Koko ei kao ära siis. Ja ma olen nii närvis. Ma reaalselt ei viitsi teda otsima minna, sest teda lihtsalt ei ole kuskil näha ega kuulda enam ja ta ei reageeri minule, nagu vahest ta läheb lihtsalt sisse midagi väga imeliku, kui ta lihtsalt ei pane mind tähele, ma kutsun ta isegi vaata mu poole, ta isegi kõrv ei liigu minu poole. Ta lihtsalt nuusutab ja jookseb edasi tagasi nagu loilakas ja nüüd ta lihtsalt pani kuhugile ja ma lähen lihtsalt oma rada, käin jalutamas ära, tulen tagasi ja lihtsalt palvetan, et ta on tagasi, sest ma lihtsalt ei viitsi tegeleda koeraga, nagu las saab siis väikse karistusena. Ma olen lihtsalt see, et täiega kõik puperdab ja on nii närvis ja ärevil olla hetkel. Tegelikult tahtsin ka rääkida sellest, et mul oli esimest korda elus läbi põlemine. Kogesin seda esimest korda elus ja ma sain sellest aru reaalselt alles viimasel päeval, kui mul see oli. Ehk eile, nagu ma olen nädal ja paar päeva, oli mul alati selline mega rõve olla, ehk nagu ma ei suutnud voodist püsti tõusta, ma ei tahtnud lihtsalt tõusta, ma vedelesin kogu aeg voodist, tegin süüa, läksin voodisse tagasi, käisin korra metsas jalutamas, tulin voodisse tagasi, ei tahtnud YouTubega üldse tegeleda,
Instas olin palju vaiksem, ei teinud siukseid stooriasid, nagu ma vahepeal aktiivselt teen, nagu näitan enda päeva ja tegevusi. Üldse oli siuke motivatsiooni puudus. Ja see oli rets ja ma sain sellest nagu eile, ehk viimasel päeval aru ja siis ma mõtlesin, et tavai. Ma eile siis nagu hommikul sain sellest aru. Issan, ma lihtsalt hingeldan jälle. Eile hommikul sain sellest aru ja siis ma lasin veel eile endal lihtsalt olla ja puhata, sest ma olen kuulnud, et kus ennast kohe uuesti sunnid tegema igapäeva toimetusi ja värki, siis sa võid uuesti ja väga kiiresti läbi põleda. Seega eile ma lasin endal olla ja täna märkasin kell 8 äratuse peale ilust üles ja hakkasin toimetama, hakkasin vlooge filmima. Ma olen haige motivatsioon jälle tagasi tulnud ja see on täiega tore. Nii et nüüd, kui keegi küsib kunagi, et kas ma olen läbi põlemist. Ma loodan, ma enne mõtlesin ikka läbi põlemine, mitte põdemine. Ühesõnaga läbi põlemist. Kui keegi küsib, kas ma olen läbi põlemist kogenud ja kuidas see oli, siis ma saan vastata, et jah, ma olen seda kogenud ja see oli väga rets, väga vastik ja raske, kurnav ja nii edasi. Selle kohta on väga palju halbu sõnu. Ja siis keegi mingi kommenteeris ka või keegi kirjutas mulle Instas, et nagu DM-i. Ta kirjutas, et ta bla bla bla, et sa ise ka saad aru, mida sa ajad, et see oli lihtsalt motivatsiooni puudus. Et mingi metsas jalutamine ja pesuga tegelemine ei aita sellest üle saada, mida iganes ta seal ajas on. Ja siis ma tahtsin talle vastata, ma vist korra vastasin, aga siis ma nägin ühte kirja viga ja siis ma kustutasin ära ja ei viitsinudki talle enam vastata. Et nagu läbi põlemine ongi see, et sul, ei ole, sul on motivatsiooni puudus. See ongi see. Sa ei taha mitte midagi teha, sa ei viitsi midagi teha ja nii edasi. Ja nagu see ei aitanud mul üle saada nagu koristamine, vaid mul tuli tagasi motivatsioon, et tegeleda mingite asjadega. Nii et jaa, ma lihtsalt elan ennast hetkel välja, sest minu arust mets on kõige parem selleks, et välja elada. Ja ma lihtsalt suhtan teiega, arvutan teiega. Kurdan ka muresid, sest alati elu ei ole lill ja peakski näitama rohkem päris elu ka, nii et jah. Ja siis see sama tüdruk veel mainis, et sa kasutad kuu jooksul mingi 4 erinevat firmatoodet ja nii edasi, kreeme ja nii edasi, et muidugi ja siis sa loodad, et su mingi nahk saab paremaks, mida iganes ta seal kirjutas. Siis järelikult ta ei ole jälginud mu Instagrami korralikult, sest ma olen juba 2 nädalat kasutanud ainult aknelise naha tooteid, ma ei kasuta enam tavalise naha tooteid, vaid juba 2 nädalat aknelise naha tooteid ja mul on kindlate firmade omad, millega ma tunnen, et need töötavad ja toimivad ja aitavad mu nahka paremaks, sest mu nahal ei ole enam neid punne nii hullult. Need punnid on, aga need ei ole nii punased enam ja nad hakkavad ära kaduma, plus ma kardan, et mul jäävad ka mingid armid mingitest punnidest, sest osad punnid nagu ei olekski punnid enam, vaid ongi nagu arm, nii et jah, ma ei kasuta enam mingit erinevat jampsi, vaid kindlaid tooteid ja ma ei vaheta neid mõnda aega ära, vaid kasutangi mitu kuud kindlaid tooteid ühesõnaga. Ja nüüd ma siis jalutan, hingan ja nii edasi ja siis palvetan, et koko ilmub lihtsalt välja, sest muidu ma lähen lihtsalt tuppa ja ootan, kuni ta ise tuppa küsib, sest ta on 2 korda seda sama ja ma teinud, nagu ma ütlesin, ja mõlemad korrad on ilmunud ukse taha, nii et järelikult tale meeldib lihtsalt ära põgeneda vahest. Võt. Reaalselt õues läheb juba nagu 4:30 nii hämaraks, et mitte midagi pole näha ja ma mõtlesin, ma teen väikest romantikat iseendaga ja panin küünla põlema või noh, lõhnaküünla täpsustame. Sest mulle meeldub, kui tuba lõhnab hästi ja diffuuserit ma ei ole ostnud, sest seda ma tahaks koha pealt osta, sest see lõhn peab mulle meeldima. Kui ma teilin mingi 30 € eest diffuuseri, mis mulle ei meeldi, see lihtsalt raa raiskamine, seega ma pigem ostan diffuuseri kunagi koha pealt, kui ma seda ostma lähen. Ja tegelikult ma panin nüüd kaamera käima, sest mu mees jõuab varsti. Ja ma just laadisin tegelikult kaamera akut ka, sest ennem jalutamise ajal see sai täitsa tühjaks peale viimast klippi. Ja nüüd ma ootangi enda meest, kes peaks mingi 10 minuti jooksul jõudma arvatavasti või 15 isegi. Ja siis ta toob mulle süüa, ehk ma saan friikaid, suure grillvorsti, salatit.
ja selline natuke ebatervislik toit siis. Ja siis ma näitan teile Aleksit ka selles vlogis, sest come on, ma elan temaga, ma pean teda ka vahest näitama, on ju. Muidugi kui ta tahab. Kui ta ei taha, siis ma ei näita, aga tal on vist tuju okei täna seega, tal pole selle vastu midagi. Tal on see, et kui tal on tuju väga sit, siis ta lihtsalt ei taha, et ma näitaksin teda ja värkisärki ja ma austan ta otsuseid. Vastuseid, kui tal on täiesti halb päev, siis ma lihtsalt ei hakka kaameraga talle näkku ronima. Aga kui tal on kõik fine ja talle sobib, siis muidugi näitan. Ja mida teie siin teete? Koko! Kas sa kiusad või? Tessa on lihtsalt terve päev maganud, ei tea, mis ta oli. Koko! Koko! Kes see põgenes tänne ära? Ha? Sina jah? Emme täiega närvitses. Mulle täiega meeldib see riiul siin, sest siia saab nüüd kaamera panna ja vähemalt on kuhugile kaamera panna endaga samale tasandile enam vähem ja ma just tegin ka endale teise panga kaardi, sest ma tahan hakata nagu raha koguma ja ma ei taha, et see raha oleks nähtaval, et ma näen, et mul on nii palju raha, et ma saaks selle ära raisata. Ehk ma tegin teise panga endale juurde ja hakkan sinna kõike oma, aga ma hakkan teises pangas hakkan siis raha koguma. Sest varsti on nagu jõulud tulemas ja vaja kingitusi osta, ehk selleks tuleks nagu raha veits koguda, nii et jaa, selline väike info ka teile ja nüüd ma siis ootan Aleksit, et kes tuleb? Kes tuleb? Issi tuli! Koko on juba nüüd. Tja, no kus sa kadusid, äh? Ja seal on mu söök. No, kus Koko oli siis? Kus Koko oli siis? Mis sa arvad, kus ta oli? No, panin jälle metsa minema. Jah, sama kohta. Aeks poseerib enda uusi kosse, päris mõnusas asendis vaadake. Seksvad kassid, ne? Uuuuh. Ainult neid tuleb poleerida ka. Panin enda juuksed siis põhimõtteliselt, ai, mul on mingi pundega valus. Ühesõnaga, ma panin juuksed kapuutsi sisse peitu, sest mul ei ole patsi kummi kuskilt võtta hetkel. Ja ma hakkan sööma, vaatan mingid videod, ehk Karini videod, mis on mul poole peal. Ja siis vaatame, mis me edasi teeme ja kas ma üldse täna veel vlogin, sest kell on juba 6 kohe ja otseselt väga midagi ei tee ja ma olen täna kuidagi nii väsinud lambist, nagu väga-väga veider. Ühesõnaga hakkame sööma ja ma tulen teie juurde tagasi mingi hetk. Nii, kuna kell on juba põhimõtteliselt 6:30, siis mul on aeg see vlogike ära lõpetada, sest otseselt ma enam midagi nii tegus, et täna ei tee, ma tahaks Aleksiga omaette aega veetajad, hetkel ta teeb trenni. Seega, jaa, ma lähen tegelikult kohe maski tegema, aga mul lihtsalt pole pointi näidata, kuidas ma maski peale kannan. Nii et näeme teiega järgmises videos, ma loodan, et sulle meeldis see tänane vlog. Kui meeldis, siis ka like, subscribe kanalit, nagu ikka ja Aleks trellitab üleval midagi. Kohe lähen uurin. Jaa, näeme järgmises videos, mis tuleb juba arvatavasti laupäeval või pühapäeval ja see ei ole vlog, see on eraldi video. Sest reedel me saame kappi ja me paneme kappi kokku, ehk sellest tuleb täiesti eraldi video, seal ma näitan ka palju meil riideid on organiseerimispoolt ka näitan teile. Nii et ja tšau, näeme juba laupäev või pühapäev.